Terima kasih untuk Nela Collection atas sponsor dari Nela Collection kepada kaula udah terwasar, semoga berkah. Bisa ini nomor 15 ada JM Putra Audio. JM Putra Audio Sumberayu Dampit boloy. Pasukannya mau mening. Urutan nomor 8 ini Blizzard Audio lur. Terima kasih untuk Nela Collection atas sponsor dari Nela Collection kepada kaula udah terwasar, semoga berkah. Bisa kaula muda entan pasang from DJ Kevin Funky.
Oke bang, ini debutan suara audio. Live TG morning bolong. fitur inti jangkrik produksi.